Selçuk. Selçuk. Kalk oğlum. Bak saat kaç oldu. Selçuk Bey'im buraya istediydi de kahvaltısını. Sağ ol Fatma. Şöyle bırakıver. Hadi oğlum. Şirketteki işini çok boşladık. Şirkette falan işim yok benim. Ben bu işi hallediyorum. Hadi şirkete işin başına. Hadi. Ah, anne. Senin o istediğin var ya, hiçbir zaman bizim olmadı biliyorsun değil mi? Bizim ne dikili bir ağacımız ne de 5 kuruş paramız var anne. Hiçiz biz, hiç. Ben artık şirkete falan gitmiyorum. Nereye gidiyorsun Selçuk? Ali Hikmet Paşa'nın yanında ne uzuyoruz ne kısalıyoruz. Ben artık doğru insanın yanında duracağım. Türkü sesi duyuyorum seni düşünmeye başladığımı. Gözlerin geliyor aklıma. Ellerin. Geç kalmış bir bahar bu. Bir gülüş yerleşiyor yüzüme. Abla. Teşekkür ederim. Tam zamanında. Günaydın. Amanın. Nereden buldun bunları? Yoluma çıktı desem. Hangi yolsa ben de yürüyeyim.
Aa, ne yapıyorsun? İş bulmamız lazım Yasemin. Boşuna uğraşma canım. Civarda çalışabileceğimiz tek bir yer var ve ben o işi hallettim. Nasıl hallettin? Ayıp ediyorsun ama. İcabında bizim de bir sürü tanıdığımız var bu alada. Bir sürü derken? Ya iyi de bir tanecik Hilmi abimiz var. Tam aradığımız yerde çalışıyor. Hadi ye kahvaltını da gidelim. Nereye? İş görüşmemiz var canım. Yasemin. Sen harikasın. Biliyorum. Banucuğum. Daha iyi misin? Anne. Gökhan aradı mı? Aradı, aramaz mı? Hatta hastaneye gelmek istedi, ben gelme dedim. Biraz daha toparlan, ondan sonra görüşürsünüz. Gökhan seni çok merak ediyor Banucuğum. Ne güzel yalan söylüyorsun anne. Sağlam bahane diye bunu derim. Baba. Baba. Gerçekten teşekkür ederim. Beni dinlediğin için, söylediklerime değer verdiğin için. Ne zaman gidiyorsun? Bilmiyorum, Vazgeçtin değil mi? vazgeçmem. Hayatta hep bir umut vardır. Alo Sarı. Sana küçük bir işim düştü. Şu bizim Hakan Deyus'unu biliyor. Ölen eniştemin kardeşi. Onun eline benim 3-5 tane senedim geçmiş. Yok ulan. Seni 3 tane kağıt parçası için arar mıyım? Ben Hakan'ı istiyorum. Hakan'ı. Ne bu? Bedel. Senin intikamının benim yükselişim. Abimin saati bu. Ali Hikmet abimi öldürdüğünde üzerindeydi. Bu saat sana bağladığımın göstergesi olsun. Sana Ali Hikmet'i getireceğim. Ne istiyorsun benden? İtibar. Temel, Buyurun efendim. Gündoğdu Bey'in yanında kızlar kim? Bir tanesi yeni veterinermiş efendim. Yeni veteriner olur mu ya? Bana deneyimli birini bulun. Hadi. Aa, Zeynep. Zeynep kim? Bizim Zülfikar'ın kızı.
Konuştuğunuz o veteriner kızı hemen işe alın. Baş üstüne Hakan Bey. Bu akşam çalıştığım, staj yaptığım yerlerin referanslarını size ulaştırabilirim. Gerek yok Zeynep Hanım. İşe alındınız. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Kızım neredesiniz siz? İnsan bir telefon açıp da iyiyiz, hoşuz zannedemez mi? Bu saate kadar durdum ama öldüm kızım meraktan ben. Koca evinde merak etme. Ondan sonra da meraktan öl. Sonra böyle gözlerini açarsın. Günaydın. Portakal suyu hazır mı Güzel? At çiftliğindeyiz. Zeynep'le iş görüşmesine geldik. Hatta başladık bile. Bana bak, güvenli bir yer mi orası? İyice araştırsaydınız. Of anne ya, merak etme, tamam. Hatta Selçuk Bey de burada. Selçuk Bey mi? İyi o zaman, iyi. Hadi haber edin bana. Ne olmuş Selçuk'a? Benim kızı aradıydım da Selçuk Bey'i görmüşler. At çiftliğinde mi ne öyle bir yerdelermiş. At çiftliği mi? Abla biraz konuşabilir miyiz? Şimdi olmaz. Selçuk'un işini Ali Hikmet'le konuşamadım ama ben halledeceğim onu abla, merak etme. Tamam. Sonra konuşuruz senin için. Olur. Sakın yapma. Sakın yapma Selçuk. Ne yapıyorsun sen? Var bunda bir iş ama ne? Bu atların ne işi var burada? Gökhan en seviye atlamıyor. Gökhan işte. Adam sevmeyi bu kadar becerebiliyor. Kaç defa söyledim. Gözün gibi baktım bu atlara dedim. Satma dedim ama Gökhan bu. Gece gündüz dolaşır peşlerinde. Yakalar, ehlileştirir. At kendini koşulsuz şartsız teslim ettiğinde de sıkılıp bırakır. Gökhan. Neyse, sana yeni işinde başarılar. Sağ ol. Dayı, ben Zeynep'lere geldim de evde yoklar. Bende kalan eşyalarını bırakmak istedim. Zeynep'i arıyorum, açmıyor. Bende Yasemin numarası yok. Nerede olduklarını biliyor musun? Zeynep'in bugün iş görüşmesi vardı. Hiç aramadı. Ben de merak ettim şimdi. Allah Allah, niye açmıyor ki bu kız telefonunu? Açmaz tabii. İşe girmiş. Ne, işe mi girmiş? Zeynep'in işi olmuş Gökhan Bey. Bir günde iş buldu kızım, görüyor musun? İş mi? Ne işi ya? Nerede peki bu? Ben öğrenir seni ararım. Nesini öğreneceksin canım? At çiftliğinde işe girmiş. Akyaka'daki mi? Zeynep ovadaki at çiftliğinde işe girmiş Gökhan Bey. Tamam Gökhan Bey. Görüyor musun? Kızım veteriner hekim oldu Gülizar. Gören de bir şey oldu zanneder. Alt tarafı baytar olmuş. Doğru ya. Sen 2 üniversite bitirdin. Harcanıyorsun Gülizar buralarda sen. Namık, aracı hazırla hemen.
birbirlerini niye kovalıyorlar ki? Bu işte bir iş var. Yakında çıkar kokusu. Kuzen, senin ne işin var burada? Zeynep'e bakmaya geldim. Sen? Zeynep'e mi? Neden? Ya ben de bu konuyu konuşacaktım seninle. Sen ne yapmaya geldin? Ben atlarımı sattım Selçuk buraya işte. Onlara bakmaya geldim. Evet. Ne konuşacaktık? Nasıl söyleyeceğim bunu şimdi sana bilmiyorum ama... Oğlum söylesene. Gökhan, ben Zeynep'e aşık oldum. Yani söyleyince sen de şaşırdın biliyorum ama... Zeynep de çok şaşırdı ilk duyduğunda. Zeynep'e söyledin mi? Ya ben bu işlerden pek anlamıyorum. Söyledim söylemesini ama... Galiba ben bir hata yaptım. Biraz aceleci davrandım. Biliyorum ama dayanamadım. Zeynep de öyle derin derin bakıyordu. Ne yaptın Selçuk? Söylesene şunu. Ben Zeynep'i öptüm. Neyse sonra konuşuruz. Aa Gökhan. Gökhan ne yapıyorsun sen burada? Bombayı patlatıyorum. Zeynep at çiftliğinde işe başladı. At çiftliğinin yeni veterineri. Nasıl? Hayırlı olsun. Gökhan. Gökhan. Ne oldu? Niye benimle konuşmuyorsun? Ne yaptım ben sana? Konuşturma beni sen. İçeri girin mi Sevinç Hanım? Yok. Bekleyeceğiz burada. Namık. Taksiye para ver de beklemesin gitsin. Hiç unutmadım abi. Kollarımda can verdiğin o günü hiç unutmadım. Ali Hikmet de senin gibi en sevdiğinin Gökhan'ın kollarında can verecek. Oğlumdan uzak dur. Yengeciğim, ayıp oluyor ama. Seninle bir anlaşma yaptık. Oğlumdan uzak duracaktın. Geç kaldın. Biz o anlaşmayı Selçuk'la yeniledik. Hakan, Selçuk'tan uzak dur. Selim! Selim! Nedret Hanım'a kapıyı göster oğlum. Hakan, beni hafife alma. Ne de olsa Ali Hikmet'in kardeşiyim. Ali Hikmet Bey. İçeri girebilir miyim Reza Hanım? Tabii lütfen. Sizi beklemiyordum.
Buyurun lütfen. Reza Hanım, kusura bakmayın ben böyle habersiz geldim. Çok kalmayacağım. Banu kızımızı merak ettim de bir geçmiş olsun diyeyim dedim. İyi, odasında dinleniyor. Teşekkürler. Bütün bu olanlardan çok üzgünüm. Hiçbirimiz Banu kadar üzgün olamayız Ali Hikmet Bey. Haklısınız. Çok haklısınız. Ama oğlunuz sizin gibi düşünmüyor. Ben bu saatten sonra oğluma ne düşüneceğini söyleyemem ama ne yapması lazım geldiğini çok iyi biliyorum. Bundan emin olabilirsin Reza Hanım. Ben kızımın artık daha fazla acı çekmesini istemiyorum Ali Hikmet Bey. Ben de. İşte ben diyeceğimi dedim. Ha. Bunu Banu kızımız uyanınca senden ricam bunu ona verirsin. Benden küçük bir hediye. Aile yadigarı. Hadi Allah'a emanet. Allah Allah. Namık, yürü. Sevinç. Araç lazım mı abla? Ben hiç yorma kendini. Bin hadi. Gülizar! Gülizar! Buyurun Ali Hikmet Bey'im. Nereye gitti bu evin hanımları? Vallahi nereye gittiklerini bilmiyorum. Ama giderlerken gördüm. Önden Nedret Hanım gitti taksiyle, ardından da Sevinç Hanım gitti. Bu saat oldu gelmediler. Allah'ım yarabbim. Şirketten aldılar beyim. Sevkiyat durdurulmuş. Irsaliyeler kesilmemiş. Depodan mal çıkış emri gelmeyince de trafik aksamış. Nerede bu Selçuk salağı? Niye işinin başında değil? Selçuk salağı burada dayı. Abla, nereye? Acele etme istersen ha. Gel biraz konuşalım. Sen sevkiyat günü niye işinin başına değilsin lan? Sen beni şirketten kovdun dayı. Unuttun mu? Ben Narenciye bahçelerinde portakal topluyorum artık. Sevzek sevzek konuşma lan. Hadi git işin başına. Huzursuzluk çıkarma aile arasında. Senin ailen Sevinç Hanım'la Gökhan dayı. Biz senin ailenin dışında kalalı 20 sene oldu. Dünden bugüne ne değişti? Gökhan ben Zeynep'e aşık oldum. Ne oldu gerçekten anlamıyorum. Benim kalmam bir hata mıydı? Zeynep de çok şaşırdı ilk duyduğunda. Gerçekten çok merak ediyorum. Niye böyle davranıyorsun? Dayanamadım. Zeynep de öyle derin derin bakıyordu. Ben Zeynep'i öptüm. Gökhan iyi misin? İyiyim. Bu kadarını ben bile beklemezdim. Pes doğrusu. Yani başatların düşmanı Hakan'ın çiftliğinden bu kadar rahat çıkabiliyorsun. Büyük alkış. Bunca yıl bizi salak gibi uyuttunuz. Allah bilir oğlun da Hakan'ın çömezidir. Saçmalama. Ne ben ne Selçuk abime zarar verecek bir şey yapmadık. İkiniz de Ali Hikmet'i sırtından bıçakladınız. Ah, çiftlikte bir hain var diyordu adam. Nasıl yanılıyormuş? Meğer 2 hain varmış. Sevinç. Yazık sana. Elindeki kozun keyfini sürmen ne kadar kısa sürdü değil mi?
Ali Hikmet, kız kardeşi ve oğlunun yaptıklarını öğrendiğinde ne olacak? Sana inanmaz, inkar ederim. Abla bu telefonlar çok güzel. Baksana. Abla ver bana. Sen beni salak mı zannettin? Mail adresimde bir de yedekledim. Ali Hikmet'e gitmesi an meselesi. Sevinç, sandığın gibi değil. Benim ne sandığımın ne önemi var? Dur bakayım, sen ne demiştin? Eğer Gökhan'a anlatırsam bir daha asla senin yüzünü görmek istemeyecek. Öyleydi değil mi? Bana bak, biri oğlum, diğeri kocam. Ben bu iş içinden bir şekilde çıkarım. Ama senin hiç şansın yok. Ali Hikmet eğer bunları öğrenirse ikinizi de 5 parasız çiftliğin kapısına koyuyordur. Tabii bu iyi ihtimal. Ali Hikmet'te merhamet ne gezer? Artık gerisini sen düşün. Bir daha Gökhan'la ilgili asla konuşmayacaksın. Neredesiniz siz bu kadar saattir? Akyaka'ya gittik. Zuhal Hanım'ın altın günü varmış da unutmuşuz. Ya unutmuşuz. Allah Allah. Peki niye beraber gitmediniz de ayrı gittiniz o zaman? Ben Sevinç'e söyledim. Hadi gidelim diye, o ben gelmem deyince ben gittim. Ne bileyim, ben de sonra fikir değiştirdim. Ablam yalnız kalmasın, üzülmesin diye. İkiniz de bir tuhafsınız. Gökhan'ı da arıyorum zaten. Telefonunu açmıyor. Yani bugün herkes bir yerde. Bir açıklama yapar mısın? Ne oluyor? Yapma Zeynep. Beni konuşturma. Konuş. Konuşsana, niye susuyorsun ki? Yok otobüsün arkasından koşmuş da. Yok iyi ki gitmemişim de. Sen eve tepsiyle yemekler gönder, mesajlar at, sonra da sus. Tabii. Bana öyle gelmiştir. Gökhan Bey iyi insan, zavallı Zeynep'e şefkat gösteriyor. Sorun sende değil. Sen sustukça ben seni yanlış anlıyorum. Zeynep, konuşursan kalbimi kırır. Gökhan, derdin ne senin? Varma üstüme. Sağ ol. Sana ulaşamadım bir türlü. Bugün telefonlara da bakmadın hiç. Görmedim, işim vardı. Rezan Hanımlara bir geçmiş olsuna gidelim diyeceğim ama yani cesaret edemiyorum. Kadın her şeyi söyleyebilir. Ben bugün uğradım. Aa, kızı hasta bırakıp işe mi gitmiş? Evine uğradım. Nasıl yani? Tek başına. Senden izin mi alacağım Sevinç? Hayır, ikimizin beraber gitmesi daha doğru olur diye düşünmüştüm. Bu acele niye ki? Ya oğlumuz kızı perişan etmiş. Daha fazla bekletmeye gelmez. Evet, iyi bilirim. Sen kadınların zayıf anında yanında olmayı çok iyi bilirsin. Gökhan. Ben sadece seni anlamaya çalışıyorum. Neden burada çalışmaya başlıyorsun Zeynep? Sorun bu mu? Bu adam benim atlarımı aldı. Gökhan, bu atları sen kendin satmışsın. Selçuk bana her şeyi anlattı. İyi. Güzel işte. Sen her şeyi biliyorsun. Selçuk sana her şeyi anlattığına göre benim sana söyleyecek bir şeyim kalmadı. Gökhan, niye anlamıyorsun? Benim çalışmam lazım. Burada mı? Başka bir iş bu. Öyle mi? Senin getirdiğin yemeklerle mi yaşayacağım ben? Başlat çiftliğinde en az buradaki kadar at var.
Eğer gerçekten çalışmak istiyorsan... Gökhan yeter. Biliyor musun? Ben sanmıştım ki. Ben de Zeynep. Ben de. Neden Selçuk'un seni öpmesine izin veriyorsun? Böyle bir şey olmadı. Selçuk bana dokunamaz. Selçuk öyle demiyor. İster Selçuk'a inan, ister bana. Selçuk bana dokunamaz. Dokunamaz! Zeynep. Bırak Gökhan, ne olursun bırak! Bırakmam. Bırakmam. Bırakamam. Zeynep. Seni seviyorum.